Okay, Freunde, zurück sin mer bei Surface. Un do sin mer steh geblieben. Pass auf, wie schaut do unten aus? Oh Gott, das ganze Inventar voll. Ja, pass auf. Der Frosch, der braucht doch was, gell? Haben mer Zündhölzl? Schon, gell? Tu mich her do. Die mag ich net. Ein Gipsschädel, wart einmal. Der Herr Gipsschädel. Den Mann brauch ich do erinnert. Ja, wart einmal. Da hinten, mein ich. Seht ihr, da ist die Höhle. Ein Schädel. Wo her? Ach, das geht. Dafür krieg ich jetzt eine Krone. Den muss ich besiegen, aber was denn? Jetzt muss ich mich erst mal wieder orientieren, gell? Ich kenn mich nimmer aus. Die Windmühle. Was hol ich denn da? Ein Schraubenschlüssel. Da hab ich so einen, net, oder? Eine Schraub hab ich. Kann ich's aufbohren? Net, gell? Ein Bogen. Brauch ich meinen Pfeil. Im Zug. Du, wart einmal, gib mir mal einen Tipp. Was sagt er? Da möcht er Flaschen haben? Ach so. Gut, das. Jetzt krieg ich nämlich, was krieg ich denn? Benzin. Ich sollte den Riss vergrößern. Mit der Bohrmaschine. Weg das. Aber gibt jetzt frisch getapptes Benzin. Pass auf, Benzin. Halt Brandbeschleuniger. Na, wart einmal. Scheiße. Der Frosch. Der war doch da drin. Dieses Vieh. Ja, so, her. Ja, pass auf. Feuer frei. Es werde Licht, aber wart einmal. Mag der Krone haben? Wird das. Pfeil her. Laterne. Ein Schiff hab ich, die Schrauben, einen Stern und einen Schuh. Pass auf. Der Pfeil. Scheiße, wo war denn der Bogen? Da drin, oder? Herr Bogen, wie schaut denn aus? Magst mitkommen? Schon, gell? Pass auf. Geht's rund. Geht der Vogelscheuchen dran. Jawohl. Und dafür krieg ich jetzt einen Key. Ach so, der ist zu heiß. Im Stiefel? Auch nicht. Scheiße, fehlt mir wieder was. Ja, das war der Dackel. Die Linse ist zu schmutzig. Ja, ich hab nix. Haben wir einen Lappen? Einen Handschuh. Nice Pickel, was möcht der? Ein Schrauben. Hammer. Weg das. Ja, und da? Da ist dunkel. Macht auch nix. Aber Laterne dabei. The psychic discovered another of Jane's memories. I really think I'm losing it. Today I ditched school and went to see a doctor. On the way there, I fainted and woke up standing on the edge of a bridge. I know this sounds crazy, but it's like something inside me took over and tried to keep me from going to the doctor. Why? I try to be a good girl. I do my homework and obey my uncle. I never complain or misbehave. What is happening to me? In extreme cases, repressed pain and anger can cause a psychic break, so the personality splinters. But it takes one persona struggling from the inside to come to the surface. Noise began in the depths of Jane's subconscious and pushed herself to the surface of Jane's personality. Ja gut, eindeutig schizophren, gell? Pass auf, ein Lappen. Ja, was hammer do? Die Höhlenmenschen. Was sagt dann Pepper do was? Dafür benötige ich allerdings Kreide. Hammer Kreide net, gell? Wart emol. Jetzt werd ich erst emol die sauber mache. Moment, ein Stern hab ich dabei. Was sagt er noch? Ja, gut. Dafür brauch ich eindeutig a Kreide, gell? Werd ich noch finden. Pass auf, Burm, jetzt hab ich eine Pickaxe. Wart emol. Der Schraubenschlüssel, krieg ich den? Dann kann ich nämlich. Geht do rin was, hä? Jawohl. Ja, was soll denn des sei? Do fehlt was. Ja gut, do fehlt e Stoppuhr. Der Eispickel. Ja und? Wo hab ich den braucht? Ja, Burm, des is die Frage, gell? Den kann ich irgendwo eisetzen. Komm her do. In der Höhle. Do gibt's Kreide. Ach, do. Die Kreide glüht. Ja, hau se mol rüber. Eine glühende Kreide. Betreiben mer e bissel Höhlenmalerei. Ich habe ein Rätsel gelöst. Was soll des sei? Pass auf, Info. Aha. Ja, und? Ich muss do alles einsammeln. Und soll am besten net verhungern. Scheiße. Des war schon mol nix. Dann gehn mer halt. Geh do in die. Werkzeug. Scheiße. Des langt mer net. Ja gut, des haut net hie. Ich glaab, do muss ich rechts rundum. War der klügste Weg, oder? Aber ja gut, passt. Dafür krieg ich jetzt eine Stoppuhr. Jawohl. Und die bastel ich wiederum do eini irgendwo. Wo war denn des? Do drin. Für des nächste Rätsel. Pass auf, was sagt er denn? Bringe die Kugel ans Ende der Laufbahn. Aha. Des heißt, die Kugel von do oben muss do unten eini. Des heißt, wenn ich do druck, dann rollt des Ding davon. Ja, des. Ja, des kann ich tauschen. Die passt net. Ja, nemme mer halt. Tu mer die her. Irgendwas passt do, gell? Seht des? Pass auf, die zwei passen. Ja, die passt net. Ja, pass auf, jetzt hammer schon drei. Ja gut, is schon net. Do oben. Jawohl. Dann fehlen mer grad noch die zwei do unten, gell? Tauschen mer aus. Dann müsst es passen. Oh Gott, passt net. Ja, des stimmt net. Scheiße, wo jetzt? Tausch mer die aus. Pass auf, do unten hat's gehängt, gell? Des hat net gepasst. De Krat is ohne. Wo sockt er dann do? Man könnt awwer, wie schaut dann do aus, wenn ich des mach? Ja, des funktioniert net. Scheiße. E Kratte ohne, gell? Pass auf, welcher kann passen? Ich hätt ja gesagt, der do rum, gell, awwer dann passt do nimmer. Scheiße, jetzt hängt do. Pass auf, do wart ma schun mol. Awwer der stimmt net. Wie schaut dann do aus? Ja gut, der passt aa net. Scheiße. Ja, Buam, ein lästiges Gefiesel. Wie schaut do aus? Der passt net. Der passt aa net. Passt der do hinten? Nee, gut, oder? Ja gut, des haut net hie. Scheiße, der do hinten. Dieses Hirn. Hängt do widder. Pass auf. Vielleicht kriegen ma's noch hie. Mit Müh und Not. Vielleicht awwer aa net. Scheiße, was tu ich noch? Die obere zwo passen, gell? Dafür passt der nimmer. Ja, somit klappt des, ha? Ja, was tu ich jetzt? Ja. Ja, de passt nik. Freunde, kumme. Scheiße, mag ich nimmer. Der do verkehrt schun. Scheiße. Ja gut, die Niederlage muss ich mir eingestehen. It's a miracle! Jane's breathing. She no longer needs the oxygen mask. This is a definite sign that she's recovering. Ja, Leit, die Atemnot hammer geheilt. Thank you. Ja, was möchten Sie, ha? Magst du nicht schleichen?